Sam 68. Nam vualzawlna la, David phatna la. Pathian thou in a melmate delhzak hen, amah hote leng a ma ah tai kek uhen. Meikhu mutmang a a om bangin amaute mutmang in, meilum a khuainun a zul bangin migilou salou Pathian ma ah mangthang uhen. Mi diktatte bel kipak takin om uhenla, Pathian ma ah nuam uhenla, ahi, kipak takin nuam uhen. Pathian pahtawi in la sa unla, a min phatin la sa un. Kangtalai a gamdaite pai suakna dingin lamlian ding sungvung unla, a min Toupa phat, a Toupa ahi, amah ah nuam un. Pathian a omna siangthou a om, pabeite pa leh meithaite ngaihtuahpa ahi. Pathian in mi tangkhatte inkuan ah a pangsak a, mi hentate a pikhia a, vangphatna ah a pilut hi. Helhatte zaw gamkeu ah a om uhi. Pathian aw, na mite makai a, na hong pawt a, na mite makai a, na hong pawt a, gamdai ah na paisuak lai in, lei a ling dupdup a, vante leng Pathian ma ah a takkhia a, Sinai tang hilhial leng Pathian ma ah, Israel Pathian ma ah a ling dupdup hi. Pathian aw, nang vuah tampi na zusak a, na gouluah ding a bah lai in na hihkip hi. Na mi omkhawmten huai ah panmun a khoh ua, Pathian aw, nang na hoihna in gentheite a dingin na bawlsak hi. Toupan thu a pia a, tanchin gen mi numei pawl lianpi ahi uhi. Sepaihte kumpipate a tai kek ua, inn ngaknun gallak sum a hawm hi. Vakhu kha dangka eng a luan a, a kha mong leng dangka eng te selsel a luan bangin, belam huang kalbang ah a om mahleh uh, bang a om mahleh uh, bangkim hihthei in huai a kumpipate a hihzak lai, Zalmon tanga vuah zuk lai bang ahi. Pathian tang Basan tang ahi a, Basan tang tuh tang sangpi ahi. Tang sang takte aw, Pathian in a omna dinga a tang deih, bangziaka haza a en ahi Toupa, huai ah tangtawn in a om nilouh ding ahi. Pathian kangtalai 2000 ahi a, a sang a sang tampi ahi. Toupa tuh Sinai tanga om bangin huai lakah mun siangthou ah a om ta hi. Nang tunglam ah na paitou a, matte sal in na pi a, mihingte apan thilpiakte na mu a, ahi, helhatte apan in leng a kiang ua Toupa Pathian a om theihna dingin. Toupa ka puak uh niteng a hon puaksakpa, hon hondampa Pathian phatin om hen. Ei Pathian zaw hondampa Pathian ahi. Toupa Pathian ah sihna apan suaktakna a om hi. Himahleh Pathian in amah melmate lu a sat phel dinga, gitlouhna a pai zelte lu sam phatak. Toupan Basan gam akipanin ka pi nawn dinga, tuipi nuai thuktak apan ka pi nawn ding. Na khe sisan a na diah theih a, na uileiten na doute laka tan a neih theihna dingin, a chi a. Pathian aw, na palaite a mu ua, i Pathian, i kumpipa mun siangthou a a pai lai, nungak khuang bengte lakah lasa pawlte a pai masa ua, tumging pawlin a zui uhi. Kikhopnate ah Pathian phat un, Israel tuinak a pawtte aw, Toupa phat un. Huai ah nautum Benjamin a vaihawmpa un a om chiuchiau, Juda miliante leh a upate uh, Zebulun miliante, Naphtali miliante toh. Na Pathian in na tan, na thilhihtheihna a pia a. Pathian aw, kou dinga thil na hon hihsak hihhatin, Jerusalem a na temple ziakin kumpipaten kipahmante a hon puak ding uhi. Dangkate sikdenin sial luang laka gamsa hangte taihilhin, bawngtal tampi michih bawngnoute toh kidou ut mi khempeuh a hih zak ta hi. Aigupta gam akipanin miliante a hong pawt ding ua, Ethiopia te khut A khut uh Pathian lam a zak dingin a kintat ding uh. Leitung gamte aw, Pathian pahtawi inla sa unla, aw Toupa phat inla sa un. Vante, van nidang laia omte tunga tuangpa mah ngaiin, a aw a suak a, a aw thupi tak mahmah ahi. Pathian kiangah hatna pia un, a thupina Israelte tungah a om a, a hatna vandumte ah a om hi. Pathian aw, na mun siangthou akipanin na kihtakhuai ahi. Israel Pathian, amah Israel Pathian ngeiin a mite kiangah hatna leh thilhihtheihna a pia hi. Pathian phatin om hen.